Kia ora koutou, ko Lockie ahau, ko Te Koro Karohuarehi Aotearoa. Koinei te tuatoru o ngā wiki reo Māori kua hangaia e au, he kiriata i roto i te reo Māori, he hāpai i te kaupapa. E rua ngā wāhanga o te kōrero nei, mō tētahi kaihau, mō tētahi kaikaro huarehi e whakaputaina ana ki Aotearoa nei. Tuatahi ka kōrero au mō te kai nei, tuarua ka whakamahia hei tunu i tētahi rīhi reka. Ko Vince te ingoa o te kai nei, ko te V he whakapoto i te kupu vegetable mai i te kupu mince, te toenga o te kupu. Arā, he kai tēnei e āhua rite ana ki te mīti kōnatunatu. Engari, he mea hanga ki ngā huawhenua anake. Nā, me kī i te tuatahi, ehara au i te kaimahi o te Kamupene Vince, ā, kāore te kamupene e tautoko ana i te kiriata nei. He poka noa kē. Nā reira, he pono āku e kōrero nei, ā, kāore he tahupera. Nā, he aha tā rātou kōrero? E ai ki tā rātou pae tukutuku, tērā tētahi kōhungahunga kāore e tipu pai ana. I whakarērea e ōna matua ngā miti me ngā hua miraka, ā, ka piki te hauora o te tamaiti. Nā, he tunu kai te mahi a te whaea, ā, ka waihanga ia i tēnei kai kia rite ki te miti kōnatunatu, hei kai reka mā tāna tamaiti. Me titiro te pākiti nei. Kāore he hua miti, kāore he hua miraka, kāore he mea tipua, arā, he kai pai, he kai tūturu ki roto. Engari, kāore te Vince e hokona ana hei kai karo huarihi, kāo. Ka hokona kētia hei kai mā te tamaiti, mā te pakeke rānei, kāore e rata ana ki ngā huawhenua. E kī ana he pai tēnei hei huna i ngā huawhenua ki roto i ngā kai. Kia mārie te whānau e kai tahi ana. Hei aha rā, ki ahau nei ko te mea whakahirahira, he kai karo huarehi tēnei. I kite tuatahi au i te, i te kai nei, i te ipurangi, ā, ka taea te hoko tuiono, arā, ki tā rātou pae tukutuku. E toru ngā momo. Ko te classic tēnei. I tae āku pāketi i tērā wiki. Ā, ka tunua tētahi o ngā tohu tao kei tā rātou pae tukutuku, ko te cottage pie. Arā, kei raro te Vince me ngā pīni pakupaku, me te rīwai penupenu kei runga. He pai, he reka, pai rawa atu mō ngā tamariki. He aha te kai mō tēnei rā? Nā, i tēnei rā ka mahia e au he tiu. Kātahi anō au ka tunu i tēnei rīhi. Nā reira, he āhua whakamātautau taku mahi. Engari, kāore he raruraru, nā te mea he ngāwari te whakareri i te, i te Vince. Nā, e kai ngākau ana ahau ki ngā hua whenua. Nā reira ka apititia he aniana, he kāreti. He hihiri hoki. Kia tapahia ngā huawhenua. Nā, ki au nei he pai ngā pīhi āhua nui. Kāre ahau e mataku ana i ngā huawhenua. Ā, ko te mahi ināianei, kia āta paraihia ngā huawhenua ki te hinu. Kua ngohingohi haere, nā reira ka āpititia he amiami, arā, he pātiri, kia kotahi, he taima, he hāwhe, he rohimere, kia hāwhe, ko te heihi, kia hāwhe, me ngā kāriki e toru pea. Me tētahi tini pīni whero, he mea horoi, he mea tātari. Okay. Nā, konei te āhua o te Vince. Kua pāeratia he wai, ā, ka riringi au i te kapu kotahi ki runga i te Vince. Ka kaurorihia, ā, ka waiho ki tāhaki, ā, mō te wā poto kia rua Miniti kia toru miniti pea. Ka āpititia te Vince ki roto i ngā huawhenua me ngā pīni. Nā, he tino tere te tunu i te Vince, ā, ki au nei, mm, kua reri. Mm, mm. E pai ana kia kainga te rīhi ināianei, engari ka purua ki roto i tēnei ipu, Kia tae mai tōku hoa rangatira ki te kāinga i te ahiahi nei, ka tāmahanatia te rīhi nei ki roto i te umu. Nā, kua oti te kiriata nei, engari, kei wariwari e hoa mā, kia toitū te reo Māori. He inoi anō kia whakaarohia ngā tikanga karo huarihi, arā, kia arohaina ngā kararehe katoa, kia manaakitia te taiao, kia hauora hoki o tātou tinana, kia mārie o tātou wairua. Ngā mihi maioha ki a koutou katoa. Hei konā rā.